Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 23 Zen. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, sa 14 akize dan ka soupsonnen resevwar larzan vole dan zot kont Nouvobanq in ganny large lo kosyon. Lakour in akord demann sa group Valabhji pour ki zot servi anviron 55 milyon roupi lo zot kont pour pey zot avoka etranze. Gouvernman pe reviz bann lasistans ki bann dimoun avek dezabilite, bann orfelen i gannyen, parmi serten lezot kategori lasistans. Se Prezidan ki'n dir sa pandan dernyen miting piblik ki pe fer, e sa se pour distrik St Louis. Touzour dan nouvel, 87 etidyan SALS lannen pase in termin zot letid avek sikse e zot in resevwar zot sertifika ozordi. Lakademi Tourizm i organiz son premye recruitment fair pour bann etidyan ki pe termin zot letid. Zot pe osi fer sa pour piblik an kolaborasyon avek Departman Lanplwa. Lasosyasyon bann operater tuck shop e food van in zwenn avek Minister Ledikasyon dan en rankont pour diskit lo zot loperasyon dan lekol Leta. Nou aprezan lo detay sa bilten. Dan ka kot 14 dimoun ti'n ganny akize konmkwa zot in resevwar larzan vole dan zot kont kot labank, Lakour in larg zot tou lo kosyon. Sa i sa ka ki enplik larzan nimerik ouswa cryptocurrency e larzan ki'n antre lo bann kont avek Nouvobanq. Demann prosekisyon pour ki sa 14 dimoun i reste anba detansyon lapolis, in lo baz ki sa bann dimoun i kapab sove, ki zot in resevwar larzan vole lo zot kont e ki zot an kontak avek bann lezot kriminel ki'n ansarz sa bann vol. Sa i sa ka ki enplik cryptocurrency lye avek bann kont dan Nouvobanq. Me prosekisyon pa'n anmenn ase levidans pour prouv avek Lakour ki sa 14 akize i bezwen reste lo rimann. Alor, Ziz Melchior Vidot in ordonnen ki sa 14 akize, dan ki laplipar i Kenyen ki travay kot en gro lakonpannyen baze isi Sesel, i ganny large lo kosyon. Ziz Vidot in osi met lanfaz lo pwen ki tou le 14 akize i bezwen paret ankour sak fwa ki zot ka i kriye e ki zot bezwen annan en rezon valab si zot pa vini. Lakour i ekspekte reekout sa ka dan 3 semenn. Mukesh e Laura Valabhji pou aprezan kapab pey zot avoka etranze avan sa ka zarm ek aminisyon legal i konmanse mwan prosen. Sa koup ti'n demann Lakour pour fer lord pour ki zot kapab tir en sonm anviron 2.25 milyon liv sterlin, ouswa 55 milyon roupi lo detrwa zot bann kont aletranze. Dan ka kot sa koup Valabhji ti'n fer demann ki Lakour i permet en peyman anviron 55 milyon roupi anver zot bann avoka etranze e serten lezot peyman pour avoka Seselwa, Ziz Helen Karolis in akord zot demann apre ki in ekoute e analiz bann fe ki avoka ladefans e prosekisyon e CCS in met devan li an ekri e verbalman. Bomaten, avoka James Lewis, ki enn ant le de avoka etranze ki ekspekte defann sa koup Valabhji dan sa de ka kont zot, in eksplik Lakour atraver lyen internet ki pwen ki CCS in dir ki son de kliyan i kapab servi larzan sorti zis lo kont prive pour pey zot avoka pa vre. La in sit ka kot Sef Ziz Lakour Siprem Ronnie Govinden ti'n deza rann en zizman lo sa menm pwen, kot i ti dir ki si sa koup i annan lentere finansyel dan okenn lakonpannyen e ki i legal pour zot servi sa larzan lakonpannyen dan sa pei kot i baze, alor zot kapab fer li. Avoka Lewis ti'n demande ki si Lakour pou pran letan pour desid lo sa de kont ki pa direkteman lo non sa de akize, si posib ki Lakour i donn permisyon ki sa sis lezot kont i ganny servi antretan. Ki la, si larzan pa verse lo sa bann kont, toudmenm, sa de avoka etranze a kapab konmans zot travay. Lo kote ACCS, avoka Edmund Vickers in kontre soumisyon ladefans kot in dir ki enn ant sa de kont ki an kestyon i en kont lo non Deutsche Bank Singapore, me baze New York, ki servi pour fasilit bann transfer larzan e non pa en kont personnel sa koup Valabhji ouswa lakonpannyen ki zot annan par ladan, menm si in deza servi sa kont pour fer serten tranzaksyon. Avoka Vickers in dir ki sa dezyenm kont, menm si Mukesh Valabhji i annan kek pouvwar pour li kapab pran larzan lo la, se sa menm kont ki ti ganny servi pour Farin Rajan aste par dan Apollo Towers Singapore ilegalman e osi pour fer serten peyman anver Sarah Rene an 2012, e ki sa kont i posibleman larzan sorti dan bann aktivite ilegal. An gro, Ziz Helen Karolis in fer lord ki le de avoka Seselwa ki pe defann sa koup Valabhji i ganny peye bann larzan pour louvraz ki zot in fini fer. La, Samantha Aglae i ekspekte ganny en sonm anviron 55 768 ero. France Bonte, li, i ekspekte ganny en peyman anviron 123 000 roupi. Sa de avoka i ekspekte ganny peye par mwan ziska sa ka i fini, kot Samantha Aglae pou ganny 6000 ero e France Bonte 58000 roupi. Kanta avoka etranze James Lewis ek Zaiwalla and Co, zot pou ganny en sonm 3.253 milyon liv sterlin an tou, ouswa ekivalan dan en lot lanmonnen pour zot servis. Lord i ki tou sa larzan i bezwen sorti lo sa sis premye kont ki ladefans ek prosekisyon ti'n agree peyman i kapab sorti ladan. Antretan, Ziz Karolis in fer lord pour ladefans donn detay lakantite larzan ki annan lo sa bann kont pandan sa prosen 10 zour, avan ki i pran en desizyon lo sa de lezot kont si neseser. Zisteman, Ziz Karolis in rezerv son desizyon lo lezot peyman an sa ki konsern sa koup pour pli tar. Prezidan Rwande Paul Kagame pou fer en vizit deta isi, kot i pou envite doner kot parad Lazournen Nasyonal sa lannen. Vizit Prezidan Kagame i lo lenvitasyon Prezidan Wavel Ramkalawan. Pandan son vizit, Prezidan Kagame pou fer kozri bilateral avek Prezidan Ramkalawan State House, e en kominike State House i dir ki i antisipe ki annan plizyer lagreman ki pou sinyen. Prezidan Kagame pou osi adres en sesyon ekstraordiner Lasanble Nasyonal. Bann semen ki pou servi pour parad militer le 29 Zen pou fermen lo tar apremidi okour sa wikenn. Sa i dan kad preparasyon pour parad. Apartir 4 er apremidi, Sanmdi le 24 e Dimans le 25 Zen, plizyer semen dan lavil pou fermen pour fasilit bann preparasyon pour parad militer ki pou fer le 29 Zen alokazyon Lazournen Lendepandans. Bann semen ki pou fermen i Laveni Konstitisyon depi kot ronpwen Union Vale, toudilon ziska ronpwen Le Chantier. E dan milye, i annan sa krwaze semen Lari De Palm ek Lari Mangliye ki zwenn lo Laveni Konstitisyon. Toulede kote Laveni Lendepandans, ki sorti kot Lorloz ziska ronpwen Moniman Bisantener, osi pou reste fermen. E Lari Prosesyon depi kot ronpwen Le Chantier ziska kot Lorloz, li i pou reste ouver, me bann zofisye lapolis pou la pour kontrol trafik lo sa semen. Motoris pou bezwen servi bann semen alternativ pour ariv kot zot destinasyon. Gouvernman pe reviz bann lasistans ki bann dimoun avek dezabilite, bann orfelen i gannyen, parmi serten lezot kategori lasistans. Sete Prezidan Wavel Ramkalawan ki ti dir sa ler i ti pe reponn premye kestyon dan miting piblik St Louis ler swar. Prezidan in osi reponn en kestyon konsernan proze devlopman 2020, la ki ansyen sef egzekitif sa proze in retourn dan pei. In dir ki i annan bann eleman koripsyon ki'n ganny idantifye dan sa proze e ki i annan serten prosesis ki'n komanse. Ti osi annan plizyer kestyon otour bann proze semen e akse ki reste en gro problenm dan pei. Konsernan proze semen Kato St Louis, Prezidan e MNA St Louis in reasir zabitan sa distrik ki sa proze pe bouze. Mon ti a kontan ki ou revise en pti kou sa lalis dimoun pe ganny sa benefis dezabilite. Sirtou pour bann ki bedridden, i difisil. Lavi i ser, sirtou pour en manman tousel. Mon pe koz koumsa akoz mon'n dan sa soulye pour 17 an. Mon konnen kwa ki mon pe koze. I annan menm keksoz ki lopital, ou pe ganny rasyon, i annan napa, farmasi napa, alors ek sa 5000 roupi ki zot pe gannyen, kote zot pou al rode sa bann keksoz? Ankor enn fwa, mon dakor avek ou antyerman, espesyalman ki ou pa pe koz sa zis an teori, ou pe koz sa an pratik akoz ou'n viv sa sitiasyon. I annan en pe letan la, mon pe dir ki nou pe reviz tou sa bann weights, nou pe reviz tou sa bann lasistans ki bann dimoun avek dezabilite, orphans, semi-orphans, e tou sa bann sitiasyon. Nou dan en moman la kot nou pe reviz tou sa la, e byensir, letan nou pe fer sa revizyon, se pour nou pran a nouvo realite ki zot pe viv ladan ozordi avek tou son bann challenges. So, sa definitivman i parmi bann ki pou ganny revize. Lo kestyon 2020 development, bomaten mon fek pe koz avek Minis Devika lo ki mannyer bann keksoz pe arive. Mon pa pou kapab, malerezman, ouvertman koz lo tou bann prosesis ki pe arive, me senpleman pour mwan dir ki wi, i annan bann prosedir ki pe arive an relasyon avek ki mannyer sa devlopman in ganny fer, bann eleman koripsyon ki nou'n idantifye, e i annan plizyer diferan kalite pwen. E sa ansyen CEO, wi, in met en case an kour ki nou pe handle. Me selman mon anvi, lo sa pwen la, mon kapab dir zot en keksoz. Konmsi zis pour zot ganny en pti apersi ki mannyer nou kapab idantifye, mon a les sa pour zot, pour zot swa pour termin sa, pour zot donn en terminolozi koripsyon oubyen non. Zis konman nou ladministrasyon i vin an ofis an 2020, ti ankor annan ansyen board. Ansyen board i fer en keksoz ekstraordiner. Zot renouvle kontra sa CEO, e letan zot renouvle son kontra, konnen ki zot mete dan son kontra? Zot dir, si i ganny terminated, fodre ki i ganny tou lapey pour sa kontra antye, 5 an. Mon pa konnen dan ki kontra ki zot in deza war en tel keksoz. E parey mon pe dir, sa ti dan sa kontra, e ou a krwar konmsi se ti pour kit en keksoz ki bokou nou, nou napa avek nou, konman en nouvo ladministrasyon, e se ti zanmi ki ti pe soutir zanmi. E avek tou sa bann lezot eleman koripsyon ki nou, nou pe apel li koripsyon, se pour sa rezon ki keksoz pe deroule, e byento, letan keksoz i vin pli kler, nou ava kapab fer serten lanons, e tou dimoun i ava konnen kote nou ete. Me selman mon bezwen dir ki i annan bokou malonnekte, e sa bann malonnekte i fer ki lepo kase, se lepep Seselwa ki pou ranmase. Msye Prezidan, mwan mon'n vin la konsernan semen Kato. Baze lo lefe ki zot in bezwen atann pour sitan letan, dele letan ki'n pran lotorite distrik pour ganny wayleave avek tou dimoun, ti'n pran nou apepre 11 mwan. E tou dimoun, tou dimoun semen Kato in donn permisyon. E pour sa, mon felisit zot tou, akoz sa ki enteresan, dan tou sa bann meeting piblik, nou annan problenm wayleave. Selman semen Kato, tou dimoun in donn permisyon, e se Jenita Collie ki'n donn plis, 225 met kare. E napa gran lekspektasyon an retour. E se sa ki nou bezwen plis pour nou kapab bouz nou bann proze semen delavan. Tou travay in preski ganny fer, e mon swe se ki nou pou kapab fer sa vin en realite. E sa meeting St Louis ankor pe kontinyen e i osi dernyen dan kad sa seri meeting piblik ki Prezidan ek son bann minis in fer dan bann distrik atraver pei okour sa dernyen 2 mwan. Servis Lapos pou byento fer sorti son bann premye tenm nimerik, la ki Konsey Minis in aprouv sa proze. Sa i pou bann tenm koleksyon. Vis Prezidan Ahmed Afif in dir sa i ava en lot sours reveni pou pei. I dir pou kapab anmenn plis larzan akoz i pou an vant lo en pli gran marse. Firamezir lemonn in evolye, zot in vwar ki i annan en marse nimerik ozordi, kot ou konman Lapos, ou pa bezwen esper dimoun vin kot ou pou aste ou tenm. Ou kree ou tenm dan en fason nimerik e ou met li lo en rezo spesyal ki bann lapos mondyal zot servi, bann Postal Services Union otour lemonn, zot annan en rezo nimerik kot ou tenm in ganny scan, i ganny met dan diferan format nimerik, e answit i kapab ganny vann lo sa marse nimerik, kot dimoun i pey ek kart, dimoun i kapab pey atraver blockchain, etcetera. Donk bann prodwi i ganny ekspoze dan en pli gran marse ki zis dan en biro isi kot Lapos pe esper dimoun telefonn ou pou aste en set. Parske i online, e sa i en marse ki nou krwar i kapab anmenn reveni ase konsiderab pour Lapos Sesel. Zot in estimen i kapab ziska 5, 6 milyon dolar pandan sa prosen 7 an. E i napa en kou vreman pour Sesel, parski ou al lo sa rezo ki apel STEMDAC, zot al lo la, i napa en gran kou pour Lapos, me nou, nou ganny en komisyon lo bann tranzaksyon e lavant ki pase lo sak tenm Sesel. Alor, i en posibilite pour fer plis reveni, napa gran kou asosye avek. Nou kontinyen avek nouvel. 87 etidyan saz lannen pase in termin zot letid avek sikse. Sa group zenn in ganny rekonnet ICCS apremidi pour zot performans dan legzanmen A-Level an Oktob e Novanm 2022. Avek en leksitasyon enorm, Jean-Jacques Ilantin i ranport lakoup Prezidan pour group lannen 2022 SALS. Jean-Jacques in fer letid dan chemistry, matematik e biyolozi, e i pe mazin al kontinyen son letid dan medsin. Santi mon kontan, mon le remersi Bondye premyerman, Zezi Kri. Mon, si mon pe tenir ozordi, akoz li, mon, tou laglwar akoz son lagras pour mwan. Remersi mon fanmir, ki'n la pour apiy mwan throughout sa 2 an SALS, mon dalon SALS, ki'n motiv mwan, en ta mon tonbe, zot toultan la, mon lecturers, mon extra class teachers, zot konnen lekel zot, mon anvi remersi zot. Apard lakoup Prezidan, ti osi annan lakoup Minis, ki'n al pour Jayant Gondaria. Sa i lakoup ki reprezant pli meyer performans akademikman. Jayant Gondaria in ganny pri pour pli meyer performans dan biyolozi, physics, chemistry e matematik. It feels great to be the best academic from SALS. It was hard work in the beginning, not so much afterwards. So it feels great, yeah. My sleep schedule is a bit disorganized, so yes, it did take, like, late nights in the beginning mostly. Bann ki'n perform pli meyer dan bann diferan size osi in ganny rekonpanse. In osi annan en lakoup prensipal ki'n al pour Bradley Victor, en pri ki reprezant zefor pandan sa 2 an, osi bon rezilta dan legzanmen final. Wit dan sa 87 in osi kapab ganny 30 pwen ouswa plis dan trwa oubyen kat size. Direkter SALS, Elaine Larue, in ankouraz sa group pour servi zot konesans pour fer en lenpak ki pozitiv dan sa pei. Mazinen ki bann konesans ek bann skill ki zot in akerir, i pa devret reste zis pour zot. Zot annan zot en responsabilite konman bann fitir leaders pour zot vin bann change makers dan sa lasosyete. Servi zot konesans pour zot fer en lenpak ki pozitiv dan sa pei, akoz se zot fitir sa pei. Mwan, mon pe kont lo zot. Seremoni ti fini avek bann portre souvenir zot letan kot SALS. Apepre 185 etidyan Lakademi Tourizm in ganny sans pour anrezistre pour en louvraz. Sa ti dan en recruitment fair ki Lakademi Tourizm in organize ansanm avek Departman Lanplwa kot sa lekol. Sa se avek bi fer zot antre dan en landrwa avan ki zot graduate an Out sa lannen. Lotel Raffles, Laila, Six Senses e Air Seychelles ti parmi sa 21 lorganizasyon ki ti pe partisip dan sa recruitment fair kot Lakademi Tourizm ozordi. Nou kapab, ler nou fini, nou al kot nou, i annan son advantage avek son disadvantage. E parmi bann louvraz ki ti pe ganny ofer ti waiter, azan rezervasyon, chef, lo bar e lezot. It was a bit tough, like a lot of people coming around and asking for the position where we are exactly. Since we are in the island, it's not easy to catch people because mostly people are interested in staying on Mahé. Yeah. Petet ki louvraz ki ou war bann manrmay pe apply plis? They are more interested in applying in reservation and the kitchen and waiter department. Se Lakademi Tourizm ansanm avek Departman Lanplwa ki'n organiz sa lafwar. Sa pour donn bann etidyan en loportinite pour rod en louvraz avan ki zot graduate an Out. Fransman, mon dir ou la, dan tou sa bann lotel la, mon war en ta loportinite. Selman, mon pankor konnen ki mon kapab pran akoz i difisil. Dan sa ki mon'n fer la, mon'n al kot North Island, in plis enteres mwan. Selman mon pa ankor pe deside si mon pou al lo zil menm. I premye fwa ki Lakademi Tourizm i organiz en tel aktivite koumsa, e bokou etidyan depi premye lannen ti pase pour vwar en pti pe bann louvraz ki ti pe ganny ofer. Sa i en linisyativ ki ansanm avek nou governing board e osi nou bann manm staff, nou'n realize ki i annan lenportans pour nou kapab ed nou bann etidyan, sirtou bann ki pe al graduate sa lannen, pour zot kapab ganny en lanplwa. E ou konnen nou, nou manda se pour train, enroll marmay, train zot, me nou pa zis anvi aret la nou. Setadir ki ler nou fini train zot, apre nou pa konnen kot zot ete. Nou'n pran en linisyativ pour nou envit nou bann trade partners ki nou travay vreman pre avek, pour zot vini, donn nou sa soutyen, come on board, pour ede ki nou kapab plas nou bann marmay dan en lanplwa, menm si ler zot pa ankor graduate. Zot sipoze graduate an Out, selman nou anvizaze ozordi vwar ki annan en good turnout, ki lamazorite nou bann marmay, nou pe met en target 95% marmay ki kapab ozordi kekfwa secure employment menm avan zot al dan lanplwa. Vi ki bann marmay ki'n fini STA, zot in anrezistre anba My First Job Scheme, so nou pe ankouraz zot pour al dan zot field of study. Akoz parey nou konnen, i annan bokou demann pour bann louvraz dan sekter tourizm, e nou, nou pe ankouraz sa group ki'n register avek nou pour zot kapab ganny sa sans ozordi enterakte avek bann diferan HR personnels, so ki zot kapab market zot lekor, anmenn zot CV, apply on site, e osi bann anplwayer osi, pour market osi bann benefis ki annan pour zot bann diferan establisman ki zot annan pour ofer, sell the brand, zot bann brands, e zot bann diferan loportinite travay ki annan kot zot bann establisman. Lakademi Tourizm i dir ki zot tre satisfe avek partisipasyon e zot ekspekte fer ankor en tel aktivite a lavenir. Sa lannen nou pou annan apepre 185 marmay, pa ankor defini, ki sipoze graduate. Nou konnen ki annan apepre en trantenn ladan ki'n deza ganny lanplwa, me nou turnout i vreman byen. E menm pa zis lo kote nou bann etidyan, me lo kote bann trade partners osi, ki nou annan apepre 21 ozordi ki'n vini. I annan en kantite posibilite lanplwa, menm lo Mahé, Praslin, e menm lezot letablisman an deor, par egzanp Alphonse, North Island. E mon krwar i en bon komansman, e nou pe anvizaze pour nou kontinyen, me pa zis avek en recruitment fair koumsa, parey ki nou pe fer zis avan marmay graduate. Nou'n envit deza nou bann trade partners, nou laport i ouver STA, at any time zot le vini pour zot fer zot open day, pour zot vann zot letablisman, pour zot fer serten talk avek marmay pour ankouraz zot pour zot letablisman, menm si reste zot ankor 1 an, 2 an pour zot graduate, nou pe ankouraz zot pour vin fer sa. Sa lafwar ti konmans 9h30 bomaten pour bann etidyan e apre 1 er a 3 er apremidi i ti ouver pour manm piblik. Bann operater tuck shop ek food van ki vann bann lekol Leta in zwenn avek Minis Ledikasyon e lezot zofisye sa minister pour diskit lo bann diferan defi ki zot pe fer fas avek. Sa ti dan en rankont ki Minister Ledikasyon ti organize ansanm avek Servis Lasante Piblik. I premye fwa ki en tel rankont i ganny organize. Bann polisi ki gouvern lafason ki tuck shop ek food van i sipoze fer zot loperasyon dan lekol, lizyenn ek progranm breakfast gratwit dan bann lekol Leta i parmi serten pwen ki Chairman Lasosyasyon Operater Tuck Shop, Joseph Payet, in dir in ganny diskite dan sa rankont. En rankont ki ti prive e ki medya pa ti ganny permisyon pour kouver. Msye Payet i dir ki sa progranm breakfast gratwit dan lekol in enn ki'n lev bokou problenm ant bann operater tuck shop ek Minister Ledikasyon, vi ki i santi ki i pa'n byen ganny enplimante. Sa ti en proze Minister Finans avek Minister Ledikasyon. Ler zot in fer sa, zot ti al kot bann head teachers. Bann head teachers ti refize pour fer sa, akoz bann head teachers ti avoue pour dir sa i en ta louvraz pour zot fer. Zot napa sa manda pour zot kapab fer sa. Bann head teacher menm ki ti propoze donn sa bann tuck shop operators pour fer. Nou tuck shop operator pour nou antre pour dan lekol, nou annan nou trwa license. En license manufacturing, en license retail and wholesale, en license catering fodre nou annan. Sa ki fer nou legalman kapab travay dan lekol. Zot in al outsource sa breakfast. Ler zot in outsource sa breakfast la, zot in anmenn bann dezord. Akoz zot pran dimoun ki pe kwi manze kot zot, zot pe anmenn manze dan lekol. Sa bann dimoun ki pe fer bann zafer la, zot pa'n certify pour anmenn manze dan lekol, pour provide manze. Dapre Msye Payet, bann operater tuck shop i ganny peye 10 roupi pour sak manrmay ki lo sa progranm breakfast gratwit. In dir ki lo kote biznes, sa pa ase pour kouver depans ki zot fer, sirtou vi ki menm si STC i donn serten prodwi, i pa lo en baz regilye. Zis parey mwan kot mon lekol, mwan, mon head teacher i call mwan, i dir ek mwan koumsa, pour dir i pe outsource breakfast, akoz i pe outsource breakfast, akoz mon pe rod mon larzan. Tou lazournen mon rod larzan. Mon kestyon i senp, eski ler en dimoun i travay, i pa devret pe ganny peye? Par egzanp, pour sa 10 roupi la, zot le nou donn baked beans, dizef, dipen, sa yogurt, me ler ou kalkil tou sa la pour business wise, eski i fer? I pa fer. Par egzanp la, depi le 15 Me, nou'n ganny en batch ki'n vini, lekol ti konmanse, nou'n ganny en batch, ziska la ozordi la nou pa ankor ganny ankor ditou. STC ki donnen, donn dile, konfitir, yogurt, cornflakes, oatmeal, disik, sa bann keksoz koumsa ki bann keksoz de baz ki pour fer pour yogurt avek, pour fer breakfast avek. En lot size ki'n ganny diskite dan sa rankont se lizyenn. En zofisye sinyor lasante piblik, Myra Bijou, i dir ki lizyenn i reste en laspe enportan kot i konsern loperasyon bann operater tuck shop ek food van dan lekol. Minister Ledikasyon i annan son bann kondisyon ki li met an plas, me selman Public Health osi, nou annan responsabilite pour nou fer vizit dan sa bann landrwa manze ki baze dan lekol. So, sa i en pti pe ki nou'n tous lo la ozordi, e Minister Ledikasyon in fer sorti, parey nou konnen Public Health, nou koz sirtou lo hygiene, lenportans pour fer sir ki manze ki manrmay pe gannyen dan lekol i adekwat, e napa okenn konpromi in terms of food safety ki arive. I annan 3 an depi ki Jacqueline Octobre pe travay konman en operater food truck kot lekol primer Baie Lazare. Madanm Octobre in byen akeyir sa rankont ki in dekrir konman en bon loportinite pour pli byen konpran bann polisi ki gouvern fason ki operater tuck shop i sipoze travay. En pe bann leklersisman, kekfwa bann malantandi ki bann operators kekfwa pa ti pe ganny konpran ki mannyer keksoz pe al byen, konsernan parey license, bann kalite license ki annan. Mon annan mon prop food van ki mon fer manze lekol ladan, zis pour lekol. Son elektrik avek delo, son sewer, tou sa la i apar, konmsi ki mon fer lo mon menm. Prezan mon manze ki mon pe fer pour manrmay lekol i according avek regilasyon lekol, konmsi napa nanryen pour fer an deor. Be sa i en leklersisman konmsi ki ozordi nou'n dan sa pli bon pozisyon, nou'n ganny sa pli bon leksplikasyon. I premye fwa ki en tel rankont i ganny organize, e swe lasosyasyon pour bann operater tuck shop se ki i enn ki fer pli regilye. Nou kontinyen avek bann size ki konsern ledikasyon. I annan anviron en karantenn etidyan segonder Plaisance ki'n aprann plis lo rol ek responsabilite Lasanble Nasyonal, sirtou lo kontribisyon bann madanm parlman. Sa ti pandan en rankont kot sa lekol bomaten avek bann manm caucus madanm dan Lasanble Nasyonal. Trisha Waro i enn parmi sa karantenn etidyan segonder Plaisance ki ti prezan kot sa rankont avek bann madanm parlmanter pour diskit lo zot travay. Dan nou kominote, parey mon koleg in dir, en ta keksoz pe arive ki mon krwar ki zot, konman bann madanm, kekfwa dimoun pou pli ouver pour koz avek zot, bann madanm ki pour bann msye, e mon krwar ki zot, mon kontan ki zot in fer sa group, ki pou ankouraz nou bann zenn, ouswa dimoun, lezot dimoun dan kominote ki annan en ta problenm, sirtou bann madanm, pour vin dir avek zot. Parey ou kapab vwar, dan 35 manm dan Lasanble Nasyonal, nou annan nou zis wit madanm, ki pa ase. Parey ou'n dir, bann madanm, nou tant pour nou annan en pti pe plis sa lespri maternel, kot nou tant pour nou en pti pe pli annan plis konpasyon, en pti pe plis emosyonnel anver bann sitiasyon ki bann dimoun i fer fas dan nou kominote. So nou bezwen plis sa, nou bezwen plis bann zenn fiy, plis bann madanm ki vin devan pour pran politik konman en parkour dan zot lavi. Rol bann manm Lasanble Nasyonal, sirtou bann madanm, relevans politik dan lavi bann zenn, defi ki bann madanm parlmanter i fer fas avek, e fason ki zot sirmont sa bann defi, ti parmi bann topik ki ti ganny diskite dan sa rankont. En rankont ki ti al pour anviron 2 zerdtan. Nou'n sezi loportinite pour nou vini, pour nou kapab elabor plis lo nou rol konman manm parlman e osi reponn a bann kestyon e bann queries ki zot ti annan. E mon santi pour dir lafason ki zanfan ti pe enterakte avek nou, i annan keksoz zot ti deza konnen. Me selman i annan bokou keksoz osi, i annan bann misconception lo Lasanble li menm li, ki nou'n kapab ganny sa loportinite pour nou kapab eklersi. Diferan form labi lo zanfan, problenm drog ek lalkol, ti parmi serten lezot size ki sa group etidyan ti demann plis leklersisman lo kwa ki Lasanble pe fer pour redwir sa bann fleo sosyal dan pei. Madanm Esparon i dir ki sa rankont i osi form parti travay ki Sesel ansanm avek lezot pei Lafrik pe fer pour asire ki ver 2030 i annan egalite ant lakantite madanm ek zonm ki pe okip bann pozisyon kle dan gouvernman. Enn nou bann lobzektif se pour nou kapab ogmant lakantite partisipasyon madanm, reprezantan madanm dan Lasanble. Nou war pour dir an se moman, nou reprezantasyon i en pe feb. E pour nou kapab ganny zenn, sirtou zenn madanm, pour angaz li dan travay ki Lasanble pe fer li menm li, nou santi ki nou bezwen al plis anver sa bann zanfan, sa bann zenn ki enterese pour pran politik konman en karyer. Clarita Legue, Trisha Waro ek Liam Junienville i trwa parmi sa karantennn etidyan ki'n partisip dan sa rankont. Pour sa trwa etidyan, sa rankont in eklersi serten dout ki zot ti annan e anmenmtan enspir zot pour fer en profesyon dan politik. Ti annan en bon pe rol ki mwan menm mwan mon pa ti konnen, e en bon pe keksoz mon'n aprann, par egzanp, ki mannyer bann fiy, bann zenn fiy parey mwan menm, pour al pli devan pour koz pour nou drwa, akoz nou en imen, nou annan nou drwa. En ta keksoz ki mon pa ti konnen, parey mon koleg in dir, letan in dir zot pa lager, me zot deba, sa in fer mon konpran en pti pe pli byen. Zot pa lager, zot deba. Sa bann keksoz ki mon'n aprann ozordi. E osi parey mwan, mon en dimoun ki kontan deba, mon argimantif, so mon kapab vin en speaker, mon war mon ankor dan de trwa lannen, mon pou vin en speaker. Mon war li en bon linisyativ, zot in vin kot nou lekol. E kekfwa laplipar keksoz mon ti konnen, me selman i annan keksoz ki zot in eksplike, par egzanp, zot dir ou koumsa letan zot dan Lasanble, la sakenn pour li, me selman letan zot deor, i annan sa kominikasyon, parey normalman, parey dimoun ek dimoun i fer, me selman sa in aprann, kekfwa in teach en pti gin marmay, kekfwa pour dir, menm si zot parler, i annan diskisyon dan Lasanble, kekfwa zot pe war lo televizyon, me selman letan sa bann dimoun i dan lasosyete, zot telman avek kanmarad, zot kominike tre byen. A lokazyon Lazournen Olenpik e Paralenpik ozordi, le 23 Zen, Lekol Fransez in organiz en seri aktivite pour komemor sa zour. In envit bann etidyan lekol segonder Mont Fleuri avek ki in etabli en partenarya pour vin partisip avek zot. Direkter Lekol Fransez, Christophe Consigny, Anbasader Lafrans Sesel, Olivia Berkeley Christman, e Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in ansanm lans sa ki zot in apel Zenerasyon 2024. Sa i sa group etidyan le de lekol ki'n ganny swazir pour al asiste Zwe Olenpik ki pou fer Paris, Lafrans, lannen prosenn. A lokazyon Lazournen Olenpik e Paralenpik le 23 Zen, Lekol Fransez i devwal en plak pour Zenerasyon 2024 e osi ofisyelman ranforsi relasyon avek lekol segonder Mont Fleuri an term sportif e lanvironnman. Zot in promouvwar basketball parmi bann zenn e ti osi annan lakours parey in leka dan lepase pour sa lokazyon. Anbasader Berkeley Christman in reafirm zot langazman anver sa zwe. Cette plaque, plusieurs, un nombre d'activités liées au développement de la pratique sportive ici à l'école, que ce soit des partenariats en France, avec donc un collège en Savoie, que vous connaissez bien, monsieur le directeur, qui allie là aussi sport et valeurs de l'environnement, de la préservation de l'environnement, de l'écologie, mais aussi des partenariats locaux avec Montfleury, puisque aussi des partenariats sur les mêmes thèmes, sur la préservation de l'environnement, sur des échanges entre classes ont lieu dans un esprit sportif. Lekol Fransez in swazir en ventenn etidyan le de lekol pour asiste Zwe Olenpik 2024 dan lavil Paris, an Frans. Minis pour Ledikasyon, Dokter Valentin, in koz fortman lo valer Olenpik, tel ki lespri sportif, kamaradri ant bann etidyan. Lespri Olenpik évoque aussi l'aspiration du président de la République des Seychelles. Il défie les jeunes de ramener sur notre seuil une médaille olympique de n'importe quelle couleur. Quel défi ! Qui sait qu'un jour, l'honneur ne sera pas pour un jeune de ce groupe. Alors, mes chères jeunesses, chers enfants, c'est à vous de rêver. E zisteman, petet zot leksperyans kot Zwe Olenpik Lafrans i ava enspir zot pour vin bann atlet ki petet en zour a kapab ranport meday olenpik. Bann mizisyen e santer lo Praslin in zwenn ansanm pour form pli gran band ki'n deza egziste Sesel. Sa ti a lokazyon Lazournen Lanmizik ki ti Merkredi. Se Parfait, an kolaborasyon avek Konsey Nasyonal pour Lar ek Lartizana, NACC, e Tapas Lounge ki'n organiz sa levennman. Sa bann artis in perform diferan sanson kreol ki'n ale pour apepre 2 zerdtan. Sa festival ti fer kot Tapas Lounge, Côte d'Or, e artis Régis Philo i dir ki zot in fer en levennman ki pa'n zanmen fer Sesel e ki zot satisfe avek sa. Vwala, nou'n deside pour nou organiz sa levennman. Well, nou'n anvi organiz en levennman ki, premyerman, ki zanmen in deza fer dan Sesel. So, nou'n sey asize kas latet. E vwala akoz lide sa levennman ki nou'n come avek ozordi. Preparasyon, parey MC in dir taler, be sa band pa'n practice sa. Ou konpran mwan, ou zis band in vin met ansanm akoz pour fer levennman koumsa, pour ganny tou sa mizisyen ansanm, landrwa practice, i pa'n fasil, ok? So, selman nou'n kominike dan nou WhatsApp group, nou'n anvoy bann sanson, bann chords, prezan la bann mizisyen zot in practice lo zot menm, lamazorite. Parey mon dir, listwar dan Sesel, lo Praslin, wi, listwar dan Sesel, premye fwa en gran groupman mizisyen, nou'n war de trwa band in zwe. En band i pase, lot band i pase, lot band i pase. Be pour tou sa band zwe ansanm, nou annan sis drummers, tousala kale lo beat, well, fantastik. Tou dimoun, mon krwar, tou bann dimoun ki la, very, very happy avek sa event. Mersi pour ou ki'n swiv bilten la aswar. Bonswar.